Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Satru ma bayna a'yunil jinn wa awrati bani Adam." Vwal ant bann djinn e awra, parti prive de bann zanfan Adam alayhi salam, idha dakhala ahaduhumul khala, seki kan li rant dan twalet, kan mo rant dan twalet pou al fer mo bann bezwin, an yaqul, mo dir, Bismillah, o nom d'Allah. Subhanallah. Wi, ser frer e ser ser, parmi bann kapasite ki li Allah li finn donn bann djinn, li pa finn donn nou insan, seki bann djinn e zot tribi, zot trouv mwa insan. Leski mo mete mo form kan mo pe koze, mo marse, mo dormi, mo dan travay, mo dan bazar, mo dan twalet, zot trouv mwa. E mwa insan, lor lanatir ki Allah finn kre bann djinn, lor zot vre form, zame mo pou kapav trouv zot. Parski zot rob, lizie ki mo ena, pa arive trouv zot. Wi, si zot finn pran enn form, nou kapav trouv zot kan zot pran sa form la. Me de natir, kouma zot ete, nou pa trouv zot. Sa twalet ki ena dan mo lakaz, mo gard li prop matin, apremidi, leswar, mem ki mo met sodak, mo parfim li, mo tou, ena shaytan ladan, seki mal e femel. Sa twalet piblik ki ranpli avek bann loder, bann malpropte la, ena defwa, mo al krwar ki laba ki ena shaytan, kot mwa lakaz, kan mo gard prop pena, fos. Li kapav mem sa twalet ki ena dan Masjid Haram, Makka, oubien dan Masjid Nabawi, ki trouv dan Madina, twalet se twalet, dan tou twalet ena bann shaytan, mal e femel, ki zot pre pou aport mwa ditour kan mo rant andan. E mwa insan, mwa mizilman, kan mo pe rant dan twalet, sa bann shaytan la, zot trouv mwa. E kan mo retir mo vetman pou mo fer mo bezwin, zot trouve. Alor, Lislam finn dir nou avan, qabla dukhulil makan, avan mo rant dan twalet, enn de bann adab, lor tou bann adab ki ena pou twalet, seki mo dir Bismillah. Kan mo dir Bismillah, mo rant dan sa twalet la, mo fer mo bann bezwin, Allah li met enn vwal ant nou avek bannla. Kan mo pe retir mo vetman, zot pa trouv mo parti prive pandan ki mo pe fer mo bann nesesite dan sa twalet la. Li Allah, li fini met enn tchadar, enn vwal, bazan lor hadith di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Zot pa trouv nou andan e zot pa trouv nou parti prive. Ena bann dimoun, zot ramas shaytan, zot touse par bann problem djinn, seki djinn amoure, ashiq, ishq, inn kontan zot. Ena plizier bann fason kouma djinn kontan enn dimoun. Ena madam finn rant dan twalet, li pa'nn dir Bismillah, li pa'nn respekte bann adab, alor kan li pe fer so bezwin andan, sa bann djinn mal ki ena la, inn kontan li, inn atire par so parti prive, inn rant lor li. Ena sa bann ka la. Koumsa mem ena bann misie, bann zenn, bann garson, bann zom, kan inn rant dan twalet, pa'nn respekte bann adab din, alor bann djinn, bann shaytan femel ki andan finn trouv so parti prive, zot inn arive atire e zot rant lor sa zom la. Apel sa bann djinn ki zot finn amoure avek sa personn la. Donk, kouma mo protez mwa kont sa bann shaytan mal e femel ki zot pre pou aport mwa ditour kan mo rant dan twalet? Mo rant avek lipie gos, mo dir, "Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith." Se dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. E osi bien lot adab, seki mo dir Bismillah avan mo rant dan sa twalet la. Jazakumullahu khayran.